Bini khe dus kwrwi je bortoman tabuk. O sir, chwngno tangwi ringwi tongwi norok tini o thana o phaina nangkha, bono kisa sagra gari. Belai no hambai media person rokno. Tamo hinkha de hinkhai, chini miya o Tipra Mothani bike rally tongo. Bike rally o chini jubo rok jotono involve. Er moddhe o chwng nukha, chwng je somoyo Behlabari rogo, a jora rogo ang khobor khnakha. Asole chini je CDPO, Tulasikhar CDPO, Champahoro abo. A je CDPO bujago hinwi kaisa kok ongkhormani chwng social media o nukha. Obo nukmani pore chwngbo belai no dukkhito. Kaisa area o ati khaiwi kaisa officer bujak tongkha di hinkhai, abo chini bagwi bo khubui no chwngbo lachima hai wngo ba chwngbo bini je bujakmani dukhu prokash khaio. Tamo hinkhe hinkhai kaisa officer no ati khai jodi bujak tongkha di hinkhai abo belai no chaya. Hinkhai abo se kok ani kok khai chwng o jaga o nukha, social media o nukha, chwng aboni bagwi no kok ma phirgo, kok ma sao, tamo hinkhe hinkhai je cherai rok ni bumung phaikha a jaga o 11 jonar moto bumung phaikha. A borok rok chini o je bike rally o borok joto involve. A je bo jora saka, je chini CDPO je jora saka, a jora o chwng already Champahor yakaui chwng wngkha o Gopal Nagar, aro o kaisa chini tei kaisa aro o program kaisa wngo. A jora o chwng a jaga se sokjak chini already borok joto borok chini jara bike rally khai phainai rok. Hingkai chwng samang khna-o aro Tipra Mothani bike rally khai phainai rok bono bu tugo ba bono harassment khaio hinwi. Hingkai abo to totally mitha. Hingkai je jaga o chwng teibo nukha, bini je statement nukha, chwng kok sai tongmani nukha bono. Bo asole hingkai a cherai rokno bo sini bo hinsi saya puila sakha. Siniya hin sao. Siniya hin sama pore puila sakha chai jon hin sakha. Abo pore bo tei bwsa baire o tei tongo, pachjon tongo hin sajak kha. Hingkai bo si siniya, a cherai rokno waisa phano si nukya kho hingkai. Bo tam khaiwi siniwi bini parani bumung, buphani bumung, bini bumung bo tam khai tukha. Chini proshno khai abo. Bo jodi obtwi hai khe kaisa officer twtwi, kaisa banogwi jede keba buini thani banogwi sawi akonwi kaisa rajnoitik thwngnani nai tongkha di hingkai. Kaisa rajnoitik ni bo kaisa digi o thangwi jodi samung khai tongkhai, abo bini bagwi bobishoto khubui no chaya ebong khubui no hamya wng hinwi ang khai mone khaio. Ang bono nainai chini torof theke bo jahate o je wngkha khaimani, bo je kwrwi borokno illegal thepaui borokno je bumung tubmani, aborok totally hamya, abono bo jodi wngkha khaikhe di hinkhe belai no kaham. Totally bondo khainani dorkar, abono bo je ang sinimaya, bo je sai tongmani, siniya hin sai tongmani, abo bo gosinani dorkar. Hingkhe bo tamo khai bumung tukha, tamo khai bumung rikha, bo parani, bo parani bumung tuk phaibaikha, abo bo buini thani naharwi no khaio hinwi khai kha khai. Tar mane no bo kaisa political ni wngwi no chwng abo bo atwi khai tongo hinwi chwng khai. Tai abono bo totally bondo khainani wngthun, chini kok khai abono. Kaisa borokno ahaino, borok kaham je jaga o cherai rok pori tongo, lekha pora khai tongo, Agartala thangwi medical o naijak tongo, je jaga o je cherai rok. A borok ni bumung porjonto o jaga tukha. Kintu abo to kun dino bo chwng gosi nahar manglak chini torof theke. Aboni bagwi chwng abono bini je bo je statement phaimani, bo je case phaimani, abo totally banogwi rikha, bo abo chwng abono kun dino bo chini torof theke chwng gosi nahar maya. Aswkno kok. Bo to sao aro je Tipra Motha rok je rally khlai tongnai rok bisingo chwng rally khlainai rokni rok si hwnwi bo samani, abo twi tam sana muchung. Bo jodi atwi sai tongkha de hinkai, bo je sobi jodi bujak tongkha de hinkai, a bujak tongphuru ki bono chwng Tipra Motha rally khai phainai rok chwng bo hinwi ja sai tongkha chwng saimaya. Abo hinkhe de hinkai bo, bono ma sanai je bunai ki, je ang mutwi phuna bu, ang mutwi dol khai tongo, ang mutwi dolni neta, atwi hinwi kun dino bo saglak. Kintu abo jotono banogwi samani kok wng khlai. Abo hai ang khai kha khaio abono. PS o tamoni bagwi norok tabuk ma phaikha? PS o phaimani hinkai chwng o je 11 jona borokni bumungwi je case tongo hin khnakha, borokni bumung nukha, khnakha, samani. neta, abono twiwi chwng PS o Darka Babu bai abo je bwswk jor twi wngkha hinwi chwng abono nainani hinwi phaio, ebong bo bai kisa kok salailang. Case khe wng paikha? Case to already wngkha hinwi sai tongo borok khai to. Hwnkhe to abo agami dino tamo wngno chwng abo nainai chwngbo. Bo aino kwlai kaisa kaisa borokno ahaino andus, bumung swi rikhaino case khai rikhaino a case no borok grant khaina hwnani ba abono case file khainani abo to kun dino bo chwng gochina hama glak. Hwnkhe norok CDP office o thangwi thangma nukmani hwnkhe tamo salaikha borok bai? Aro, CDP office bai to chwng samani nukmani a jaga to chwng a jaga o kuno to kok salaiya. Tini bo tini a jaga o nugwi kha chwng aro o bebak officer no phaiya, office bondo nukha. Aro o baksa ba bibhinno jaga thangjak hin sao borok, baksa ba field o thangjak hin sao. Asole borok tini office khulokya. Chwng abo je nukmani. Chini media person rokno. Chwng khnakha je miya chini Tulasikor CDP office ni je officer, a officer ni upor kaisa belai selengma singcha ghotona ghotikha hinwi. Aboni yagulo chwng khnakha bini video statement bo nukha je bo no puila swkang phai koijon cherai rok kok sapaikha, aboni yagulo bono phai bukha rok hwnmani chwng nukha hai se. Olo khe bono aro no sama khnakha video clip o je bo a bono bunai rokno bo siniya. A video o tei nukha chwng last digi o bo kaisa kagoj nahar kwnwi je bo bono sabo sabo bukha bo aboni bumung bo sakha. Hwnkhe chwng abo khnamani yagulo chwng chini party quota torof twi chwng joto pal khai chini bike rally o jara phainai rokno chwng salaikha je a ghotona ki bo jehetu sinchai chwng bo Tipra Motha khlaikha hinwi chwng nai naikha je chini jara bike rally o phainai rok a ghotona kebo jorito kwrwi bo ereng ereng majra rikha chini sikla rokno, tei chini Tipra Mothani party ni borok rokno. Chwng obono chwng aro bujina hakha je bo chini Tipra Mothani jara chini warriors, chini sikla rokno bo ereng ereng je case sinchai rimani, abo kintu totally bini kaisa scripted hai. Tamoni hinba bo siniya hinwi sabani bo teisa kagoj nahar khe bo bumung pori rikha. Jara naki case rijaknai cherai rok, borok kintu pori tongnai, baksa ba Agartala o miya o jemon treatment o thangjak tongo, baksa sori hamya wngwi nogo kwlaijak, baksa chini bike rally ni chini jara naki kisa lunch ni bebosta khlai tongmani ah jaga rogo already mai mui songthani rogo joto involve bebak no joto. Ah jaga o bo ereng ereng ekjon officer, ekjon sinai nuknai chini Tiprasa dophani bo. Bini saka je attack wngmani abo chwngbo ninda khaio, chwng Tipra Motha party ni torof ni hai teibo jara khanai rokno romjak thung chwng abo naio, kintu phiyaba jara naki o case o kuno involve kwrwi, aborokno jahate je bumung ri tinmani, a bumung bo datin rosana wngthun, chwng a bagwino tini bo bai bo chwng salaina bagwi phaikha. Jodi chini mothani kebo khlai tongo hwnkhe bo chwngno o ereng ereng rijakmani borok to abo false. Abo bade jodi kebo khai tongo hwnkhe chwngbo bono logi rinai hinwi chwng phaikha, kintu phiyaba chwng nukha o office tala rijak. Olo district project officer phaikha, phaimani ulo chwng yak bo bai kok salaikha. Totally bongni staff kebo kwrwi, khoroksa clerk phaijak tongo. Bobo sakha ang ghotona siya, praino saimaya sabo khlaikha amo hai rok. Kintu bo jodi amtwi hai allegation thepai tongmani, abo chaya, chini o cherai rokno jara case rijak, aborok bo datin rosana wngthun, jehetu borok o case o kuno involve kwrwiba. Ang abono kok kwcharo bono bo jehetu chini dophani bumung khaijak, bo ekjon sijak nukjak officer. Hingke abo samani yagulo chwng chini phaikha chwng PS rogo bo chwng kok salaikha, PS rogo bo nukha, case already ri rohorkha hinwi khnao. Hingke chwng abono koimung tongnai chini je CDPO no, bo jahate o ereng ereng case rok datin rosai naharthung. Ar tini chini o press meet o ba chini o malai thani phai majak phai tongo chini district ni working president, chini block ni vice president, tei chini youth ni president, tei joto bibhinno executive ni borok. Thank you.